Tere sõbrad, mul on väga hea meel, et sa oled jälle siia kanalile mu videot vaatama tulnud. Kätte on jõudnud siis üks mõnus nädalavahetus. Ilmad on hallid nagu sügisele kohane ja lehed langevad täie jõuga. Aga see annab mulle ainult märku sellest, et talv on tulemas. Ja tahaksin enne talve ühe asja valmis jõuda ning otsustasingi siia suvilasse sõita. Mis me siis tegema hakkame? Me teeme ära sellise vundamendilaadse asja suvemaja jaoks. Nüüd ma ütlen kohe ära, et ma ei ole kuigi suur ehitusmees. Natukene olen lugenud, vaadanud, võtan sõbraga appi ja midagi me siia ära teeme. Nii et video all ei ole mõtet targutama hakata, et oleks pidanud nii või naa. Selles mõttes, et elu on näidanud, et annad ehitusmeestele kõigile joonised kätte ja lõpuks tulemus on igal ühel omamoodi ja igal ühel on oma story ka. Nii et jätame selle asja siis nii nagu on, ehk siis me teeme nii nagu tegime ja eks siis video lõpus ole näha, et kuidas meil see välja kukkus. Lisaks katsetasin siin paari asja kodus, selles näitan teile video lõpus, et mis täpselt on ja ühe nendest asjadest saate siis endale ka. Aga video juurde minnes siis siin on see plats, mida ma teile suvel tutvustasin. Eelmine nädalavahetus sai siin trimmeriga igalt poolt üle käidud. Ja mis me nüüd tegema hakkame on see, et kõva labida töö hakkab pihta, sest et homme tuleb koorem ka ja tahaks enam-vähem piirid paika panna. Nööriga siis oleme selle kasti siia maha pannud, et kuhu see suvemaja tuleb. Tuleb niimoodi küljega, et ma näeksin taluõuele ja kui ma siit ära harvendan selle, siis ma näen ilusat põldu ka ja päike loojub alati sinna suunas, siis on väga mõnus suvel siin istuda. Vot nõnda, eks sa haara midagi süüa juua. Mina hakkan tööga pihta ja mingi hetk ühineb minuga mu sõber ka. Teeme tööd, teeme sauna, teeme mõne õlle, ajame juttu ja vaatame, mis meil siin saama hakkab. Et ütlen kohe ära, et ehituskanalit sellest ei saa, aga kuna ma lubasin teile, et ma natuke kajastan seda maja ehitust ka, siis näitangi teile selle algusest natukene, vaatame, kuidas see asi siin hakkab minema ja järgemööda vaikselt jagan, et selliseid nagu palju ehitusvideos ei hakka tulema, et põhirõhk jääb ikkagi sellele, et kui me läheme loodusesse, võtan teid kaasa ja koos seikleme seal siis ja vaatame, mis meil pigem loodusel pakkuda on. Nii, aga juttu sai palju, hakkame kohe tööle, sest et siin kohe varsti hakkab vihma ka tulema. Ma teen siia need piirid ette, siis on minu arust kergem hakata nagu sees poolt välja loopima. Peab tõdema, et pole ammu labida tööd teinud, siis võtab ikka läbi küll. Olgugi, et väljas on jahe, siis võtab ikka higi lahti see kaevamine, et ma viimati vist tegingi labida tööd ajateenistuses, et vahepeal pole nõnda võimalust olnud. Tõmbame selle kasti piirid enam-vähem ette ümberringi ja siis on nagu pärast natuke lihtsam, et õnneks nöör ja kast, mis ma siia maha panin, see on väikese ülekattega, nii et selle kasti seest praegu kõik välja kaevates, siis on väga okei mõõdus juba, et samamoodi see konteineri plats on väikse ülemõõduga ja pärast peab siin veel natukene oksi ka lõikama, et need vastu konteineri äärt ei hakkaks olema, et sellega tegelen natuke hiljem. Kellelgi kindlasti tekib küsimus ka, et miks ma selle mulla siia kõrvale viskan, siis põhjus väga lihtne. Siin on maa on natukene kaldus, siis see aitab tasandada. Ja enne ma nagunii ei hakka siin seda ümbrus korda tegema, et number 1 on see, et see konteiner siia maha saab, plats on valmis, tõstame konteineri peale ja siis tuleb siia ümberringi igasugused asjad, et ehitame minisauna,
välikemmergu, siis tuleb lõkkeplats toolidega, aga kõike seda järgemööda, et kõigepealt peab selle konteineri maha saama ja siis saab ümberringi kõik selle mulla ja asja mullafreesiga läbi käia. Tellin natukene mulda peale ka siia, tasandame kõik ära ja siis istutan muru maha ja peaks väga hea saama. Siin metsa vahel siuke ilus plats ja mingi hetk siis tuleb see robot ka siia, siis hakkab robot hoolitsema suvel selle platsi eest. Natukene sai tööd tehtud, ei ole üldse paha tulemus, arvestades, et ma tegelikult olen tõbine ka. Eile õhtul jäin palavikku ja ei olnud kõige parem olla, aga mul ei olnud aega seal voodis pikutada ja teed juua ravida, vaid mul on kindel soov ja tahe see asi siin valmis saada. Nõnda, et kui mingi hetk leian sobiva asja, siis kohe järgi ja toon siia ära. Et tõenäoliselt uue aasta hakul see asi juhtub. Aga ma ütlen, et tegelikult see oli isegi päris hea mõte see kast siia niimoodi maha panna nööriga ja siit siis kaevata niimoodi. Ma siin natukene käisin rehaga ka, tasandasin, et hiljem saab seda ka siin teha. Ma ei tea, palju video pealt näha on, aga siit läheb tegelikult üsna süke kaldu ja enne rääkisin ka, et tegelikult seda ümbrust siin ma hakkan alles siis tegema, kui see suve onn siin peal on. Tulevases kodus tuleb ikka kiire kohvi ka juua. Ja ega midagi, suur töö ootab ees. Hakkame pihta ja mingi hetk peaks koorem ka tulema, et vaatame, kas saame siia üldse autoga ligi, et tuleb võib-olla kuskile koormakatted maha panna ja sinna see maha lasta pärast vedamise vaev. Nii, koorem kohal. Ega midagi, tuleb tagasi tööle asuda. Masin jäi siin natukene kinni ka, aga õnneks vedas välja ära. Loodame, et sellest hunnikust jagub ka. Just kui peaks jaguma. Ainuke miinus on see, et ei saanud sinna nii ligidale. Siis siin tuleb hakata käsitsi seda kõike kiiresti vedama. Tulin siis sõbrale siia Kanepisse bussi vasta. Kes teist ei ole Kanepis käinud, siis Kanepi alevik on üks ilus väike koht. Ümberringi on palju ilusaid metsi järvesid, nii et suvisel ajal soovitan külastada. Mõni teist on siin kirjutanud ka mulle, et suvel nägite mind Kanepis poes või kuskil mitu korda, et tulge siis teinekord öelge tere ka, et ärge võõraks jääge. Et ma tean, et siin mul mingeid jälgeid on, kes Kanepis elavad. Astuge aga ligi ja ajame juttu. Nagu näha, siis asi võtab ilmet, et kohe kui üks sõber on juures, kes aitab asju teha, läheb asi 3 korda kiiremini. Ega midagi, mõned tunnid on veel päevavalgust ja me siin jätkame siis selle augu ette valmistamist, et tahaks täna siuke üle poole kindlasti valmis saada, aga vaatame, kuidas läheb, et tahaks jõuda veel pitsat küpsetada ja sauna teha ja õlut juua, et tuleb kõik see asi kuidagi ära jagada. Teeme vahepeal sauna ka tule alla, et peale rasket tööpäeva veidike leili visata ja väike õlle ka teha. Tõmbab selle siin ilusti käima. Kuna hakkab juba hämaraks minema, siis tõmbame vist tänasele tööpäevale joone alla. Ja et kiiresti süüa saada, siis meil on vana ja tuttav pitsaahi juba, mis te olete siin videotes näinud.
et panen selle siin vaikselt tööle, teeme tule alla ja siis näitan, mis pitsasi me võtsime enne ja pärast versiooni, sest paneme selle siia. Peaks tõmbama hakkama küll. Muidugi see saepurune graanulid on tükk aega seisnud, et loodame, et ei ole väga niiskust sisse tõmmanud. Nii. Korsten ka natuke ära muljunud. Aga ei, selle raha eest ostetud pitsaahi, mis ma tolle eest maksin, siis väga hästi saadud. Endale ja sõbrale võtsin siis mingi Superior Bullet Pork. Tundus hea pitsa. Ja kuna vanaema tahtis midagi väikest, siis talle võtsime kõige väiksema, mis ma poest leidsin. No loodame, et sobib see talle. Mis see temp näitab? Lahja veel, lahja. Mingi 300, siis on päris hea juba. 7 minutit hiljem. Leek on juba väljas. Nii, ja mis see näitab meile? No ongi 3 sotti käes. Las ta siin natukene põletab veel ja siis paneme esimese sisse. Pitsa siis ennem. Las ta küpseb seal. Noh, lamp nagu ikka, Armiteki oma, mis nad mulle saatsid. Et mõnusalt valgustab siin praegu pimedal õhtul. Esimene valmis. Täitsa kena. Lõikame enam-vähem ta 8 jupiks. No sõbrad, ongi see tööpäev meil läbi saanud siin, et toidud tehtud ja nüüd tuleb siin leili võtta, et leidsin sükse huvitava õlle. Siin ei ole näha muidugi, aga tegu on Purtse Brown Ale. Ja üldiselt Purtse teeb päris häid õllesid. Proovime kohe ära ka. Väga mõnus tume õlu. Tegime siia sükse eukalüpti leotise ka, et tõmbame kohe sauna head lõhna täis ja ega midagi. Vaatame, mis meil see homne päev siis toob siin. Mina teie lemmik minimaja ärimees, tulevane. Nagu näha, siis Raunoga oleme selle asja siin vaikselt valmis saamas ja südamest tänulik olen siis oma sõbrale Raunole, kes viitsis mulle siia appi tulla. Ega palju ei olegi, natukene silume seda siin ja siis paneme tekstiili alla, aga meil tuli nüüd plaanide muutus, et me ei tea kunagi, äkki mõne aasta pärast ma tahan siia palkmaja teha, siis me otsustasime, et me selle põhja ikkagi teeme natukene korralikuma. Mis siia tuleb siis, see sama koorem, mis ma tellisin, me paneme tekstiili ära, siis paneme seda purustatud kruusa ja liivasegu paneme põhja ja järgmiseks nädalaks tellin siis killu ka ja hakkame seda siia enam-vähem nagu torti laduma ja pärast siis vibrame kinni ja see peaks siis olema siuke üsna kestev. Et ma usun, et konteineri ta kannab ilusti ära või noh, iseenesest konteineri võid siia maapinnale ka panna, midagi ei juhtu. Kestab küll, võib-olla põhjast hakkab kiiremini roostetama, aga jah, teeme korraliku pinna siia ja võib-olla ühel päeval panengi siia palkmaja püsti, ei tea. Aga noh, nagu ma rääkisin, see konteiner on ka siuke ajutine lahendus meile, et lihtsalt kus siin suvel aega veeta ja ilus loodus, sügavad metsad ja rabad ja sood ja kõik, mis siia mul selja taha jääb, karud, hundid, põdrad. Et selles mõttes on väga heas asukohas. Ega midagi. Hakkame siis seda tekstiili ka paika panema. Glasuuriga mässata, tahaks ikka kohe süüa seda kuuma saia, nii et pool suud on ikkagi ära kõrvetatud. Jaa, ma isegi olen vaenita numbrid asjad, kas ikka 25 000 mahub teile sinna ära või tuleb teine konto ka teha, sellest räägime.
Absoluutselt mitte. Aga tehke oma pakkumine, mis ta arvate? Väga hea vastus, aga ei ole õige vastus. Anname 927. 11:35 on kell. Kuulajad, loodetavasti väike muusikaline vahepaus aitas teil kõigil mõtteid koguda ja saate nüüd helistada siia enda Ega midagi. Nüüd on tekstiil on maas, auk on valmis ja hakkab see täitmise rõõm siin. Hakkame kärudega tooma järjest. Ja vot nõnda see nädalavahetus siis saigi. Paari päeva töö ja nüüd me jääme lihtsalt siis kivi ootama, et saaks kivi ära panna, et tuleme järgmine nädalavahetus. Teeme siin edasi. Ma ei teagi, mis me nüüd edasi teeme, Rauno. Lähme kolame natukene kuskil looduse peal ka. Lähme vaatame, mis me huvitavat siit ümberringi leiame. Ja oleme tulnud Raunaga siis Pokuma kanti. Parkisime just auto ära ja kuskil siin peaks olema mingi vaatetorn ka, et lähme uudistame natukene seda siis. Ae, Kopranu. Tea, kas on kodus või? Vist mitte. Huvitav, mis tuuam ka. Nagu uss tuleb maa seest. Väike vaatetorn seal eemal. Sääne väike vaatetorn siin. Aga noh, ümberringi ilus siin jällegi. Ilis sügine Lõuna-Eesti. Kas tõesti on kodumaa nii ilus või? Mul jääb hing kinni. No mis siin viga? Ilusal suvepäeval külakiigule tulla. Ei olnud varem siin käinud, siis nüüd saab öelda, et käidud ja nähtud jälle, et suvel on vahest väiksed sugulased, kes tahavad siia tulla, aga siis on endal igast muud tegemised, et noh, nüüd vähemalt sai ära käidud. Küll aga suur töö on selja taga. Peab tõdema, et randmed, sõrmed, selg kõik nii valutab. Et lähme nii-öelda tasuta spaasse ja ma näitan teile, kuidas kõige parem viis on valutavaid lihaseid ravida. Võtame suuna sinna. No ja kus me siis tulime? Vana hea Kõverjärv. Vesi peaks olema piisavalt külm ka, et lähme kastame ennast sisse ja teeme lihased korda. Esimene külmasvees käik see aasta ja kuna keha pole harjunud veel, siis ega pikka pidu siin ei tule, lähed kastad sisse ära ja tuled välja. Rauno käis ära juba. Päris hea jäime. Tõmbab värskeks küll, näiteks varsti saun ootab. See vesi oli küll väga värskendav, nüüd on kohe kuidagi uus hingamine ja elu on kere sees. Ja siinkohal siis lähme paneme ka sauna kütte, teeme grillile tule alla ja vaatame, mis huvitavat liha see Rauno seekord siis tõi meile. Noh, kui hästi see liha lõhnab, tummine küüslaugu liha vist. Paneme vaikselt siia küpsema, siis lööme lõõrika kinni ja mõnus. Ma olen enam kui kindel, et vähemalt üks vaatajatest teile kirjutab, et
et minu videos ei saa vaadata, et ajan meelega kõhu tühjaks alati, siis tegelikult see ei ole nii mõeldud, aga kuna ma väga suur toidusõber olen ja hariduselt olen ikkagi kokk, siis ma üritan väga palju seda toidu tegemist ja asja ka teile siin tuua oma videotes, katsetada igast huvitavaid asju ja samamoodi ju reisivideotes igast huvitavaid asju tuleb maitsta ja vaadata, et võtame siia vahet ka sisse. Nii, ja saabki selle, paneme siit lõõri ka, siis ta hakkab siin vaikselt läbi küpsetama. Jätame minimaalse õhu. Nüüd peaks minema. Vaatame, mis välja kukub. No, hakkab vaikselt hämaraks minema. No, kuule, liha on täitsa kena juba ju. Kohe viga. Ega siinkohal ongi, me selle liha sööme ära, võtame väikse õlle, lähme sauna ja ega muud ei olegi ja homne päev siis võtame selle video kokku. Sõbrad, nagu ma teile video alguses rääkisin, siis kodus katsetasin midagi, tegin sellise pusa, selja peal on ka logo, selline jälle väike hea nokitsemine kodus, aga üks asi mul jäi üle, ise ei vaja, samamoodi 2 kirvega ja Romeo seikleb logoga T-särk. Et selle ma siis annaks kellegile teile ära ja selleks, et see endale saada, on väga lihtne. Kirjuta siia video alla, mis on see, mis toob sind siia kanalile, miks sa seda kanalit jälgid või mis sulle videote juures meeldib. Kommenteeri oma arvamus siia alla ja siis ühe õnneliku võitja valime, ütleme süke nädala pärast välja, ehk siis äkki järgmine nädalavahetus kuskil siin-seal, et võitja valib välja siis nii-öelda arvuti automaatselt nii-öelda nende kommenteerijate seast ja ma panen selle siis loosimisest video sinna lühivideote alla, et see peaks teile siis ka ilmuma see teade, et sinna tuli midagi ja kindlasti see, kes võitis, märgin tema ära ka. No selline see video sai, natukene ehitamist, natukene toiduvärki, juttu, särki-värki, nii ta meil läks. Üks mõnus nädalavahetus siin õlle, sauna ja tööseltsis. Nagu ma lubasin, siis väga ehituskanaliks ei muutu, kuna ma lihtsalt lubasin teile, et ma natukene kajastan ka seda suvemaja värki, siis katsun sihukese väiksed ülevaated ja asjad teha, et päris iga video ei hakka ehitusest olema. Sihuke nipet-näpet, vundament, peale tõstmine, väliviimistlus ja sellega see asi piirdub, et ülejäänud aja hakkame siin ümberringi looduses ringi seiklema, et jõgede ja järvede ääres. Vihma sajab, ilm on siuke kole tatine ja tulebki siia siis koju ära põgeneda, et maakodust hakkame sõitma ja ootab pikk sõit tagasi sinna kurba Tallinnasse. Küll aga mina jään ootama, et saaks uuesti loodusesse ja teile uusi videosi tuua, nii et näeme järgmisel korral. Olge mõnusad!